Шупашкарти Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра пурӑнакансен нуши пирки влаҫсем ҫеккунтлӑха та манмаҫҫӗ. Шар курнӑскерсене мӗнлерех пулӑшмалли пирки правительство комиссийӗ лару ирттерчӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑн малтан экспертсен тӗпчевне тишкерсе пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ малалла мӗнлерех ӗҫсем тумалли паллӑ пулать. Хальхи вӑхӑтра специалистсен оперативлӑ ушкӑнӗсем пӗри теприне улӑштарса кирпӗчсене еплерех хунине тата ҫуртӑн пӗтӗмӗшле тӑрӑмне хаклаҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр подъезд пурӑнма пачах та юрӑхсӑр. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем вара вӑхӑтлӑха Шевченко урамӗнче вырнаҫнӑ общежитие куҫнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗпе Владимир Пучковпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Мускавран пулӑшу ыйтнӑ. Паянхи куна ӑна письмо хӑвартӑм. Ҫавнашкалах Раҫҫей Федераци председателӗ ячӗпе письмо кӗртсе патӑм патшалӑхӗнчен сертификатсем илесси пирки. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун эпир республика бюджетӗнчен пурне те пулӑшаймастпӑр. Тӗслӗх илсе кӑтартас пулсассӑн, калама пулать, Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗлтӗр нумай хваттерлӗ ҫурт газ авари пулнӑ пирки эпир ҫуртне пӑсрӑмӑр, ҫынсене ҫур ҫул хушшинче хваттер патӑмӑр. Ҫавна валли эпир Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ майӗн сертификатсем патӑмӑр ҫынсене. Вӑл пире пачӗ хӑвӑртрах ҫак ҫурта туса пӗтерсе ҫынсене куҫармашкӑн. Ҫавнашкал тӗслӗх ҫинче эпир паянхи куна Шупашкар хулинчи ҫак хваттерте пурӑнакан ҫынсене пулӑшасси пирки.